يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، цул тӀаьхьа хаттар ду: كثير من المرضى يتهاون بالصلاة боху. Дуккха а шаьш цомгуш берш ламаз дарехь кӀадо еш бу уьш, мало еш бу уьш. ويقول: إذا شفيت قضيت الصلاة. И цомгуш волчо олу-кх: со тама велланехь дийр ду ас ламаз, доькхуш дийр ду ас, олий. وبعضهم, иштта и цомгуш болчарах бу ша олуш верг: كيف أصلي, ас муха дийр ду ламаз, وأنا لا أستطيع الطهارة, цӀано яр, ламаз эцалуш ма вац со, ولا التنزه من النجاسة, боьхалла дӀаяккхалуш, цунах цӀано ялуш ма вац со, олий. حكم تأخير المرضى للصلاة. ТӀаккха оцу цомгуш болчара и ламаз тӀаьхьататтар, цуьнан хӀун хьукам ду те? Цуьнан жоп ду-кх: المرض لا يمنع من أداء الصلاة بحجة العجز عن الطهارة ما دام العقل موجودا. Цамгаро хьо ламаз дарх юхатохар вац хьуна, цамгара хьан ламаз дарх хьо юхатохарна бехказло яц хьуна, хьоьга ламаз ца эцалора аьлла, хьо хьекъал чохь волуш. Хьо хьекъал чохь мел ву, и бехказло яц хьуна боху-кх. بل يجب على المريض أن يصلي حسب طاقته. Муххале а цомгуш волчунна шен ницкъ кхоччу барамехь ламаз дар важиб ду цунна тӀехь. وأن يتطهر بالماء إذا قدر على ذلك. Шен ницкъ кхачахь ламаз эцна дийр ду цо ламаз. فإن لم يستطع استعمال الماء تيمم وصلى. Нагахь санна шен ламаз эца ницкъ ца кхачахь, тема а дина дийр ду цо ламаз. Тема дар ченал лаьтта куьг а тоьхна, шен юьхь тӀе а, шина куьйга а, и ши куьг дуьллуш санна дӀасахьаькхна. И ду-кх иза, шен ният а долуш и тема дан. وعليه أن يغسل النجاسة من بدنه وثيابه وقت الصلاة. Ша ламаз деш хенахь шен дегӀа тӀера а, шен бедар тӀера а боьхалла дӀаяккхар тӀехь ду цунна, أو يبدل الثياب النجسة بثياب طاهرة. Шен боьха бедар цӀена бедарца дӀаяккхар وقت الصلاة, ламазе ша хӀуттучу хенахь. فإن عجز عن غسل النجاسة وعن إبدال الثياب النجسة بثياب طاهرة سقط عنه ذلك. Амма и боьхалла шен дегӀа тӀера дӀаяккхар, я шен бедар тӀера дӀаяккхар, я и бедар хийцина а, оцу тӀехь а цунна ницкъ ца кхачахь, иза а тӀера долуш ду цунна. وصلى حسب حاله لقول الله عز وجل. Шен ницкъ кхоччу барамехь, шен хьоле хьаьжжина дийр ду цо ламаз, Дела, веза а, сийлахь волчу Делан дашца: فاتقوا الله ما استطعتم. Шаьш шайн ницкъ кхоччу барамехь шех кхерийла боху АллахӀ Дала. وقول النبي صلى الله عليه وسلم, иштта Делан элчан дашца а: إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. Ша шуьга цхьана амарца, цхьана хӀуманца амар дича, шайн ницкъ кхоччу барамехь и дойла аша. متفق على صحته. Ша бакъ болуш хилар тӀехь барт кхетта хьадис ду иза. Иштта Делан элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлла-кх шен хьадисехь: لما شكا إليه المريض. Шега, шен цамгарх цхьаммо шега арз динчу хенахь: صل قائما, ахьа дӀа а гӀоьттина ламаз дойла. فإن لم تستطع فقاعدا, хьо дӀа а гӀоьттина ламаз дан хьан ницкъ ца кхачахь, охьа а хиъна. فإن لم تستطع فعلى جنب, нагахь санна хьо охьа а хиъна дан хьан ницкъ ца кхачахь, хьайн агӀона тӀе а тевжина дойла ахь. Имам Бухарис дийцина и хьадис. Иштта имам Насаичо а тӀетоьхна кхечу хьадисехь: فإن لم تستطع فمستلقيا. Хьо дӀатевжина, хьайн агӀонга дӀатевжина хьайга ца далахь, аркъал вижина дина а дойла ахь аьлла. Цундела цхьанна кепара хьо хьуна чохь са а долуш, хьо хьекъал чохь волуш, и ши хӀума хьоьгахь мел ду, Цхьанна кепара бусалба сагана ламаз тӀера долуш дац, муххале а шен хен чуьра и арадалийта а бакъо яц цуьнан. АллахӀ Дала шен сийлахь долчу Къуръан чохь боху дера: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». Баккъалла а ламаз фарз дина бусалбачу нахана шен-шен хенахь, шен хан тоьхна тӀедиллина фарз ду боху АллахӀ Дала. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ламаза тӀехь мало ца ешчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и ламаз лардан ма-деззара лардешчарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.